Joto ani dopha, 19 dopha rokno puila swkang phoing kaham, good morning, tei ani channel no nirok yaphangni simi buchuk jora naiwi tongmani bagwi nokno tei sasinai, aswk kheno thanks, aswk kheno hambai. Kok khe hai si, bo topic no twiwi ang tini nirok bai ma nukjakha. Thangnai bo sai thangkha. Hai phano oroni bwkhani kok aspaiya. Kha samani, ani Tiprajwkno kha samani. Khoroksa Tiprajwk baino chini Tipra ha mwmwng hai wng thangwi. Khoroksa Tiprasa bai chini Tiprani state ni dopha, 19 dophani bumung hai wng thangwi. Naidi, 5 crore thwng tongmani de, 5 crore. Aswk khe bo rang bangjagwi ani 19 dopha rok no ang phunuk sinai, reels khai sinai, ani nukhungo aswk rang tongo, Ma Lakshmi bai rang rok phaijakmani jotono phunuk sinai, bo tini kaisa chikinsa boni memory o 1 GB dawi uansukmani no twiwi ang kok ma sasinai. Kaisa chikinsa boni memory o boni Ma Lakshmi phailiyawi Saitan, Lucifer oro ha phaimani bagwi tini bo omo tai khe derai thangkha. Boro moja tong Nandini, boro moja tong hwnmale Central Jail o dal bwtwi nungdi bas. Oro no moja. Kaisa kaisa chakri nawani, kaisa kaisa job khaimani, bwswk hard work ma khai. Bo si tini nwng kisa rang 5 crore bai si nwng tini ani Tiprasa rok naibai de ang aswk gwnang, ani nukhungo aswk kaham. Nwng kaisa reels swnamma bai. Tabuk biyang thangkha nini Ma Lakshmi, nini Ma Lakshmi biyang thangkha. Tak boro moja tong hwnmale dal nungwi jail o tong sidi bas. Nwng sai bo thang pailha. Nokri nwng bo tongwi sidi. Nini future twmang thang sinai, chakrai bo thangkha. Komse kom yogwani rang puisa nang phi nai. Aphuru kheno chini Tiprajwk khasiya ba jaga ma phal sinai. Kheto khe pai tongkhe kheto ma phal sinai, nokthai tongkhe nokthai ma phal sinai. Hai kheno chini Tiprajwk sak bai sakno nije bai nije tong rwngyawi twlwk twlwkno agini si tongthai kese, tabuk tei si tongthai kese wng sinai. Nwng swk khe rang bangjak la hwnkhe, swk khe rang bangjak la hwnkhe, chini Tiprasa, chini dopha, nok huk kwrwi kwbangma tongkho bwle. 1 lakh ni 50-60 hajar ni tin paiwi no ladang khe pa khai rwma bo. Tei si nini mwng hangkha mwng. Nwng tong rwngya. Ami naidi. Ami bai sang sulwi kok sasinai. Ami nijeni khino buino phunukya. Bol kwnangwi. Sempo tai khe chwng bol tongmani nangmani. Bo si nije sak sak si hai social media o ani rang tongo. Ani ama Lakshmi rok phaiwi, koi ano mungsa khaimaliya. Hai. Srasa bising. Tamo wngkha. Boro moja tong hwnmale jail bisingo wngpai khna bwle tabuk. Miya chakhwi, chawi, bwhwi bwsa bai, moso kelo chawi, takhuk bukhuk bai ma tongmani bwswk aram. Bo se tabuk saichung swchwk se hai. Yasku warwi re, yasku kherewi hai. Sal phailangkha soybean bai dal swnamjak pota. Chai tong sidi. Bono nini muchungmani ba, nwng bono se naiyo tongba, tangma hana bwle. Dal bwtwi nungnai, soybean chanai, alu berma bwtwi, hai bwtwi pok, porokno chawani se tangba, muchungmani se tangba nwng. Tabuk khe same nwng je uansukmani, oro jaga nwng sok hai se. Kha siya rok. Chini Tiprajwk wngthung, Tiprasa rok wngthung, kha siya. Tei mungsa ya, social media phaiwi bwhwi bwsai khalaimani no phunuk lai sinai. Nijeni bwhwi, buini bwhwi bai tikhar khalaimani no phunuk lai sinai. Oino state chwngno mwnwi hai si. Oino state chwngno mwnwi hai si. Tamani bagwi mwnwi hinkhe nijeni state, nijeni state tongsi, nijeni power maya, nijeni khomta maya, oro bising si social media ba North East bisingo jotoni se Tripura news phaikuk hai si. Oro borok thwilai sinai phu, oro rape khaijak sinai phu, mela o thangwi jabardasti khailai sinai phu, chini Tiprasani tongmung. Bui hai, Mizoram hai, Meghalaya hai, Nagaland hai, sadin mamang, sadin mai paile hangke twmang lainai ta. Hai, nije bai nije totra ratha lai sinai, bokhorok rok tangkhok lai sinai, chini borok rok tong rwngya hai si, chini borok rok kha siya hai si. Tani Tripura ha o illegal bang ba? Tani illegal bang chini Tripura ha o? Chini dopha kha siya, tong rwngya. Jaga phallai sinai. iPhone kaisa bai nijeni bwsak phal sinai. iPhone bai nokthai phal sinai. He? Rang khoksa mwsa bai nijeni bwhwino bui bai thuro sinai. Wngnai chini Tiprasani tongo. Bonus. Wansokmani haya chini Tiprajwkni tongmung bo belai kheno tamo sinai. Mindset khai rwngya hai se. Control khai rwngya chini Tripurani, Tripura hani Tiprasa rok, Tiprajwk rok. Wansok nai di, takhuk tei bukhuk song. Joto ani channel bai kwrwng tongnai, norok twma hi wansok, norok twma hi, norok wansok tong, norok kisa comment box o swibani tapok de si. Please, nai di, bo jog jog no bo tong chawi, business rok khawi, sijaya khe tongmani, tongmani. Ang hai tongthokjagwi hai. Boni ma Lakshmi si phaitela haphu, bono rok phaitela haphu. Ani ma Lakshmi no ta phiyok di hondi ta. Nini ama Lakshmi tabok kheno phari. Nono dal bwtwi khanai, soybean, alu pok khe sungsa rwnai, hai siri hwnwi no nini ama Lakshmi. No saibo chakri thang ha. Nini bwsa bwtwi le twma khaisinai? Nini bwsa bwtwi buma kwrwi, tongthok twisa kwrwi, sai swng swng yasku warwi, yasku kherai jail bisingma tong nai khe. Nini tei takhuk de tong, bukhuk de tong? Je nwng jail o tongsa, hai sai swng. Bwswk kosto. Bosi, nini bwsa bwtwi khe twma wngnai? Nwngbo nok kwrwi kha, bwsai borok bo chakri kwrwi kha. Nini bwsai borokno nwng butharani hinwi nwng swngcharo achai phaimani hai singjak le ang ba. Tong rwngya, cha rwngya, hinkhe no jeswk gwnang phano twlwk, twlwk, twlwk down thango. Waisa nukhung kwlwk la hangkhe bono tesawani bwswk kosto nang hai si, takhuk tei bukhuk song. Waisa nini nukhung bai la ha, kwlwk la hangkhe bono tesai twnangani bwswk hard work ma khainai. Wansok nai baidi. Chini Tiprajwk wngthung, chini Tiprasa wngthung. Besibak bwsai borok, Tiprasa rok, bwsai borok rok nijeni bwhwi family no mwthangani bagwi bwswk hard work khai. Tini ma Lakshmi hojaknai rok, he? Nokni Lokhi hojaknai rok kheno tongthok laiwi baya rok bai beer nwnglai sinai, twmanglai sinai. Same chini Tiprasa, Tiprajwk rok. Bwsai borok rok hai kosto mosto samung khai sinai, bwhwi borok rok le kha siya tong rwngya. Mas paile hangkhe no kasli kwtal, shopping, chabai maya nungbai maya tonwi bwsai borok le hai bwhwi bwsano thwijak kiriwi no samung ma khai sinai. Chini Tiprajwk rok chwng nukhung save khainai, nukhungno chwng naithothok khainai khe bwrwi no kha siwa nangai se. Nukhung naithok rwnai, nukhung sajoknai hinkhe no bwrwi borok, bwrwi borok si, bo si bwsai borok, bwhwi bwsano thwijak kiriwi bwswk samung kosto khai tong. Bo si tini 5 crore rang boni nukhungo tongma bai si thwi thong jalikha, ama Lakshmi phaile ha phwi hi. Tak boro moja wngkha ba, nini moja tak boro wngkha. Jail bisingo dal bwtwi nung tong sidi, yasku warwi tong sidi. Nini bwsa bwtwi rokno uansuk de si. Jail ni okhai phaiwi nwng twmano chanai? Nono jail ni bel khe phano tikhlai khna. Jaga kosok sinai, labar bagan tongo, labar bagan kosok sinai. Jaga bo kosok lang, nukhung bo bai paila. Kaisa nukhung bai le ha, waisa nukhung bai le ha mane bono te sawani tei uansukjaknai nang hai se. Waisa bailaha nukhung, waisa kwlwklaha hwnkhe bono tesai twi phimani no possible, bwswk kosto wngnai. Waisa nukhung bailaha mane do, tei kwrwi khai chong si. Chini Tiprajwk rok tong rwngya. Bwsai borok ajai rang roi phainai. Chabai maya, nungbai maya kheno borok khe tong tongnai hai se. Right de raya rwsadi. Mas paila hwnkhe kasli kwtal no laisinai, twmang sinai. Yang bwsai borok le no bwsano de phwrwng sinai, hostel fee de roi sinai. Yang nograi phai khe twma rok khai sinai. Thungno wansok bwsai borok le, o bwhwi borok le no ajewi bwhwi borok rang tesadi hwnwi le social media rogo hai soino. Boni ama Lakshmi se phai tela pho. Nini ama Lakshmi no tabuk sadi. Ang dal bwtwi nungmaya, ano phiyok sidi. Ang soybean, alu, berma bwtwi khe chamaya. Ang takhuk bukhuk bai malai tongma bo. Sasidi tabo. Nini once je nwng muchungmani ma hai si. Nwng je nwng kha kamani, je nwng muchungmani malaha. Nwng jelo tong thaiba, jelo tong tong sidi. Hai. Aswk khe nwng rang paisa bangjalang khe nwng nini dopha, Tiprasa dopha ya phano nini jaiti gusti no nwng nok rok tang rw di ta, nok tang ya khe nwng kisa misa phano help khai rw di ta. Hai. Cha rwngya, bono hwno tong rwngya, bono hwno. Ami swk sa gyan kwrwi, omoro. Chuk gyan kwrwi no. Ami le khila hwnkhe bol kwnang bui bai nukjak kiri. Bol rwngliya le ha. Uff, rang paisa bangmani. Boni ama Lakshmi se ha nokhani hai poto poto khlai tong si. Palthak, palthak chini Tiprajwk rokno. Tei mungsaya sal phai khe buini bwsai bai tikhalai sinai, buini bwhwi bai tikhalai sinai. Chini Tiprasani tongmung, Tiprajwkni tongmung bono. Buini dopha chwngno mwnwi. Chini Tripura hao tani illegal phaiba. Chwng khasiya. Nijeni tongthaino, nijeni rangno bulai sinai buino, sijak sinai, majak sinai, last o kheno jao, je muchungmani wngphang hai si. Hani bang chini illegal, chini Tripura hao yang nani bo burung burung phai. Nijeni ha, nijeni tongthaio si chwng si ulta swi kesing hai khe khitong boima tong hai si. Nagaland, Mizoram, bo tei hai rong khe sak bai sak no se, nije bai nije no ha bokhorok rok thap, totra rok dwrwk dwrwk wngnai. North East bisingo jotoni news hamya kana hinkhe chini Tripura ha o no. Wansok nai bwrwi takhuk bukhuk. Nini Sikkim wngthung, nini Arunachal rok wngthung, borokni oro bo tongo ni bwrwi khalaimani, rape khaijakma rok. Jekuno borokni joto North East o tongo, hapa kom. Haiphano borok social media o daya. Nijeni dophano bol tongo. Hai chini dopha rok bo ha views na sini, ha borok khobor hamya mano, khe aro khabrwng lai le ha. Bwrwi tikhalaimani, natiya wngmano hai phunuk lai sinai. Kisa chwng wansokma tongnai. Chwng chini dophano chwngno ma bolnai.